tali riri, mosni tali riri, chai sibika sir. Tabuk mono bwrwi ekhrang ni abo tabuk chwng manai tongo. Ba, bo jodi lama jodi. Protidwondita norok ano vote hodi, ang bo lama rinai. Already bina protidwondita vote bo pass wngkha, block chairman bo pass wngkha, tabuk lama wngya. Gila tolini o Dindayal Sardar para obo chwng o lama ni simi, thangnai election ni jora bo chwng oro himwi joto ni chini bwrwi cherai rok, chini buma rok, chini bai song rok, hanok song rok no twi chwng ta oro ni takhuk rok no twi chwng oro misil khaiwi himwi obo lama kolokma chwng a dino sapung misil khailaimani sal. Aphuru borok kaisa no o jaga sanlaimani obo wngkha o lama no kaisa pitch khai rwdi, o culvert no kaisa box culvert hai khe oro bridge kaisa khai rwdi, RCC bridge phano khai rwdi sanlaimani. Aboni yagulo no chwng kwplai wngkha, oro ni lukurok ano vote rikha, pai rikha, 11 mora ni bo Telimura. Paimani yagulo no ang chini takhuk Gurub no sakha, takhuk chwng jokhon puila AC meeting o achuk lai pai, chwng jokhon puila chini ADC ni tabuk Tipra Mothani kwtal haphang phaimani yagulo joto Tiprasa ADC amchaini lama hamya rokno chwng swnamnani uansukmung bai puila no ani bokhorogo phaio. O amchaini ani takhuk bukhuk songrok o lama no swnamwi ridi hwnmani kok. Phiyaba ang aphuru pogwi, bumung pogwi thangmani bagwi ang bono ma swnghorkha, o bumung tamo wngkha mo hwnwi. Khe chwng obo already o lama no swnamnani bagwi chwng ongkho chini PWD ongkhoni tamo hinwi, Khowai zone ni zonal ni executive engineer no ang sawi o bumung no dai rikha. Hingkhe chwng chesta khainai pura no bo box culvert soho pura no bo lama chwng bo rang bai pitch khaiman khaio. O jaga school tongo, vote center kainwi tongo, tei nok tongo, joto cherai rok twi thanglai songo. Obo twi gari thanglai sok thaiya, thokya wngwi tongo, obono chwng chesta khaimani khainani bagwi uansukjak. Abono chwng tini naina phaimani khe dakti dakti bahai khe khlai rimano chwng abono tabuk chati lainani samung. Chwng tini chini sir EM, sir Komol Koloi, tei chini Uttor Gilatuli, Purbo Gilatuli tei Prem Singh Urangni joto chini Tipra Mothani adong song bai chwng tabuk oro Binoy Chomni to Dindayal Road prai chini mo je lama dirgo prai 30-35 bochor jabot chini mo lama belai kheno hamya. Hingke chwng bibhinno dol, bibhinno party, kwchak, kuphur, kormo, bibhinno party phai thango chini mono, chini mo je lama rinani hinwi. Kintu tabuk jora chini mo lama kaham khai chwng mane thangnani phainani moto chini mo kunu lamani subida kwrwi. Hingke chwng tabuk chini otro elakani joto chini sinai nuknai tei chini Dindayal kami tabuk chini 4 nong ward ni chini joto otro elakani bororok chini sir Komol Koloi tei chini sir Chittono chwng mono kaisa request khaio je chini mo jeno teno chini prokrai huk chini mo lamano kaisa dirgo bosor je thangwi phaimaya him phaimaya tongmani no chwngno mo kaisa Tipra Mothani wngwi chini bubagrani bisingtwi wngwi tei chini je TTAADC haphangno chwng mono koio je chini mo lamano kaisa mane permanent solution khaio. Khainani bagwi jotono hambai. Emne bwswk family rok tong engo? Chini prai 54, 54 family. 54 family haingan chini yang digi. Na yang school rok to tong? Chini school kaisa tongo, tai oro kainwi senior basic center tongo. Emne parani mung khe? Parani mung khe Dindayal Sardar Para. Okay. Bo ponchayat klai? Tabuk khe chini mung khe to tabuk Purbo Gilatuli.